Phadi henke seng tini oselale bising tei pulia buku koruksani kotoma kanalayana bukuni mung henke rupale deboroma bini kami henke borok kathal hanke norok bukuni kotoma pulia ni simi paithak jora khalai chongdi kha khlayo norok bukuni kotoma no pulia ni simi paithak jora khalai chongka henke kisala sremong manana hanai phadi henke seng bisi lelawai bukuni kotoma khanala siwana a bukuk henke kebo bai phana hamjagya ko kebo bai phana solya ko saja henke a bukuk bini na songni kamio beranya thangka afuru abukukno khorsa sala nugui hamjaka afuru osla saka abukukno angnana hamjago hanai saka nanglai tamu hanchadi hanai afuru abukuk kono phano saliya wansugui naigraka solima da chano solia da chano hanai wansugui naimani pore abukuk saka ang tabuk sagalako tai 2-3 din tongoi sawana hanai aboni pore ke abukuk poni phenan chongno sengui naikya ano khorkas sala porpus khayo accept khaimara jano kisa sagari hinai poni phenan rok saka choli naike choli di hinai akon hanke choli siwana hinai abukuk poni phenan chongno saka aboni yagaloke abukuk ostela na hamjego hinai saka hanke borok namrok nalakya namar yagaloke abukuk nogo thaka afro ostela bukuk no kol khayo hanke borok afro kokrok salakya haite no borok ten man hai kok salakya afur hanke abuku achila bai kok samani abukungni noknokni parents rok saiman baikya saiman pana abukungni noknokni parents rok kun phana hanliya afur hanke abukungni parents rok bo asla no chajaka aboni yagaloke achila bukungno malai phaji hinai saka hanke borok malai jakya afro achila shaw angle nono bukhabanyo hamjagui tongo nungle ano hade hamjagya angle saiman liya nungse saiman chine hinai afro abukuk saka angke batangi nono hamjagya tongosya hinai afro achila shaw abono angnono kaisa kok sanamuchu jeng khali kajala siwan nungle tamuhan nadi hinai afro abukuk saka ang ama babu songno sengui naigenai ang tabuk nono tamani sanai ang ama babu songno sengui naike ang nono sawana aboni pore ke abukuk nongni parents rokno sengui naikya ano khali rogo kaja mano hinai afru saka abukukni nongni parents rok mano hinai afru ke abukuk bukha tongtong jagui ochila no kol khai saka ama babu songno sengui naimani khali kaine hinai saka hinai afru ke ochila bo bukha tongtong jaka apni pore ke abukuk asla na kol khanya mani biji manka hanya haita sha kol khanya mani bo bijini biji manoka apni pore hanya hai ta sha kol khakya afro abukuk saka sabai koksa hanai ani dolbashi shaw hanai asla saka afro bukuk saka nini dol balle asak kedengma koksayata hanai aro karai kumuni borok baidya koksai tongka hanai asla saka angke nono karile tai sabai kok sanai tai sabai hamjangnai hanai tama biang kok sai tongka hanai afro abukuk saka aw angbo saimano nang ana hamjago hanai haipana angnono semina keta hanai akon kok kuri hanai achila bukono saka aboni yagaloke abukuk asla na kol khanya piroka afro abukuk saw nang kana angbai diska pano mala jamano hanai afro asla saw kanalai ang malai mangalak ani kana nogo kam kebangma tongo olo roga par mala siwana hanai asala bukhono saka bukok sapiruka daw khana jiska pan malai phaigari hanai asala saka kanalai malai mangalak mani khanayade naw kam tongo mani pusiada hanai bukok saka daw akon malai mayake malai mayata hanai aboni pore hanya hai abukuk asla na kol khanya mani phunchus obmanka barebar kol khainai kya haipano phone switch on mania phone switch off se manchiu apurke abuku beranya wana jaka tamni bagaiba phone switch off ungma kalakya hanai haino hai abuku toman tongai kol khai naipima bo switch off manoka apro hanike abuku taibo sinta kalajaka taibo wana jaka tamni bagai phone switch off ungma kalakya hanai
aboni pore ke abukhuk hanya haita se pori nala sone kamio beranyani thangka apro abukhuk saimanka achila onye pore khariti phaja khanai apro abukhuk belaikena mogal mungte kiklaikya belaikena kapka belaikena dukunang zaka tamni himakke abukhukle achila no lami bagi hene wanchuku tongmani thiajani bagi hene wanchuku tongmani achila le bono yakrishe onye pore khariti phayo hinke bo belaikena mogal mungte kiklaikya abono ang narong sana muchungo hamjanai ke lamni bagi hene wanchu hamjak di khorsa khoroksani bakhanata sabalya di thiajani bagi no hene wanchu goi hamjaknai kha khalaya norok bukhungni kotama khanai kisala srung mangkana hanai kisala saimangkana hanai norok tamona ani channel bisingtwi mahai story rok tebo khana muchung ha norok ani channel subscribe khaire di tai video no sajak hanke like share subscribe comment khaina ta pogdi hamba